นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัย So bhagavato arahaṃ sammāsambuddho. Svākkhāto yena bhagavatā dhammo. Supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho. Yaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ. Imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi. Pacchimājanatānukampamānasā. Ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu. Amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Brahmā ca mahādevā sabbe yakkhā palāyanti.